Hola, ¿qué tal chicos? ¿Cómo va? Este es mi primer video en YouTube en donde voy a mostrar mi setup y también les vamos a mostrar el ensamblaje que hicimos con un amigo que me dio una mano enorme con la placa de video RX 6800 XT. En la descripción y también abajo voy a dejar de qué se trata mi setup. También me pueden seguir en Twitch, en mi canal, en donde básicamente estoy en Warzone, pero también vamos interactuando con otros juegos y con servidores. Espero que les guste, les sirva